to the record, baby, and give me this right now.